Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu mandum aneuk bansa, hana keucuali keu droeneuh mandum nyang lôn gaséh ngon lôn sayang. Droeneuh dan ngon bansa droeneuh. Nyoe nyang harôh tapike beusaban-saban. Uroe nyoe Aceh seuteulah 15 thon ka peurdamaian antara GAM deungon RI, nyoe gohlom na saboh peunyeusaian seucara subtansi lagée cita-cita para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, lagée cita-cita para ulama, baik nyang ka geutinggai geutanyoe maupun nyang mantong tinggai di dunia nyoe, di tanoh ié geutanyoe. Lagée cita-cita anggota GAM, dan lagée cita-cita geutanyoe mandum aneuk bansa. Nyoe hana pat lé tapreh saboh keupastian. Maka lôn seubut uroe nyoe, Aceh ka darurat. Aceh ka emergensi. Ateueh cita-cita bansa Aceh seucara menyeluruh. Uroe nyoe lôn seubut ateueh nan aneuk bansa. Lôn meuhôi ateueh nan aneuk bansa bansigom dunia, nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, dan nyang na di luwa nanggroe mandum. Jak tameusaboh droe taseumike teuhadab peujuangan keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan nasional Aceh nyang uroe nyoe ka disia-siakan, nyang uroe nyoe ka dijadikan untuk keupeuntengan keulompok droe, ka dipeugot keupeuntengan untuk keupeuntengan droe dih dum. Maka uroe nyoe singkat haba ulôn tuan nyoe, hana peue lé tapreh keupada ureuëng-ureuëng nyang padub droe. Ingat, Aceh kon ata awaknyan padub droe. Aceh ata geutanyoe, Aceh ata bansa Aceh. Nyoe nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn. Maka di dalam video nyoe, lôn himbau ngon bansa, tinggalkan perpecahan, tinggalkan permusuhan di antara geutanyoe aneuk bansa. Tinggalkan pola-pola fitnah yang sangat menyakitkan dan keji yang dikembangkan, yang sengaja ditebarkan. Semoga kekuatan bangsa semakin lemah. Maka di sinoe hana peureulée lôn uraikan teuntang saboh peurdamaian nyang hana lazim nyoe. Hana lé lôn bahaskan peurdamaian nyoe nyang ka dicok keupeuntengan keuntungan ateueh peujuangan nyoe oleh padub-padub droe ureuëng mantong. Sementara nyang laén disia-siakan, nyang laén hana diakui, nyang laén hana dipakoe. Nyoe nyang han jeuet tateurimong, syedara-syedara lôn. Maka lôn himbau keupada droeneuh panglima-panglima nyang gagah nyang na di lapangan uroe nyoe, nyang mantong teugar teugak, neupike untuk keupeuntengan bansa, untuk keupeuntengan nasional, untuk neupike ateueh peujuangan bansa nyang ka disia-siakan. Jak tameusaboh droe. Jak taduek pakat rayeuk uroe nyoe, hana keucuali. Hana lé di antara geutanyoe saléng meuhujat, hana lé di antara geutanyoe saléng meuhina. Tapi, nyang salah teutap katakan nyang salah. Nyang beutôi wajéb tapeurtahankan. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Syedara-syedara lôn aneuk bansa Aceh, bansa nyang gagah, bansa nyang meugah. Wahai panglima nyang na di wilayah-wilayah, baik nyang ka neutamong, nyang ka dipeugöt droeneuh sibagai KPA dari GAM keu KPA, dari GAM keu partai politik. Uroe nyoe, mari geutanyoe takeumbalikan bak wadah droe teuh, bak rumoh droe teuh, yaitu rumoh GAM, rumoh AM. Syedara-syedara lôn, uroe nyoe harus taseuleusaikan peusoalan Aceh. Harus na saboh keupastian, baik nyan damai maupun teuntang peujuangan para syuhada. Maka lôn himbau uroe nyoe bak droeneuh mandum, tanggai 26 buleuen 3 akan taduek tameusaboh droe teuh mandum. Nyoe hana lé lôn keucam keu siapa pun, tapi lôn himbau taduek. Soe nyang beuseudia menjadi koordinator aneuk bansa di mandum wilayah, baik nyan panglima nyang ka lheueh teungangkée nyang hana dipakoe lé, baik nyang panglima sagoe dan panglima wilayah nyang ka dipeutamong dalam struktur KPA tapi hana dipergunakan untuk kepentingan menyelesaikan persoalan bangsa. Uroe nyoe taduek ateueh nama Dewan GAM, Dewan Penyelamatan GAM, Dewan Penyelamatan Perjuangan GAM. Nyoe nyang peureulée lôn himbau uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe hana keucuali bak droeneuh. Baik nyan ulama, baik nyan teungku dayah, santri, mahasiswa, inong dan agam, inong balée, teuntra inong balée, teuntra GAM nyang na di lapangan, nyang seulama nyoe hana lé dipakoe. Nyoe nyang lôn himbau uroe nyoe. Tanggai 26, neuingat, buleuen 3, thon 2020. Nyoe tapeugöt tim dewan penyelamatan. Nyoe lôn himbau, neucatat lumbôi telepon lôn dan neukirém lumbôi telepon droeneuh nyang siap sibagai panglima wilayah keumandu Dewan GAM. Panglima wilayah keumandu Dewan GAM. Nyoe nyang lôn himbau uroe nyoe, bahwa Aceh milék geutanyoe. Aceh milék droe-droeneuh mandum, kon milék awaknyan bacut. Bék dijak cok mangat nyang meuseunang-seunang ateueh peundeuritaan bansa lôn. Bék dijak meuseunang-seunang ateueh peundeuritaan aneuk yatim dan janda. Bék dijak meuseunang-seunang ateueh peundeuritaan GAM-GAM di lapangan nyang hana soe pakoe lé uroe nyoe. Uroe nyoe harus na saboh keujelasan. Uroe nyoe harus na saboh keupastian. Hanjeuet tapreh-preh lé. Bék dijak cok peujuangan nyoe hanya keupeuntingan jabatan. Bék dijak cok peujuangan nyoe hanya keupeuntingan untuk peukaya droe. Nyoe nyang hana tarela, syedara-syedara. Maka di dalam video nyoe, lôn himbau, neucacat, neutuléh, u mandum nyang na droe-droe di lapangan mandum, nyang siap menjadi koordinator, nyang siap untuk menjadi Dewan Penyelamatan GAM. Maka, neucatat lumbôi telepon lôn, neukirém dan soe-soe nyang beuseudia dan nyang siap untuk talanjutkan peujuangan nyoe, nyoe neutuléh, syedara-syedara lôn. Hana keucuali aneuk para syuhada nyang ka rayeuk-rayeuk inoe hana soe peureumeun. Nyoe nyang peureulée neucatat, nyang peureulée neucatat oleh droeneuh mandum, syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn mandum. Uroe nyoe hana lé di antara geutanyoe untuk tadeungoe haba-haba bangai sabe-sabe. Bék ka toe pilkada, dijak himpun, dijak kunjungi droe-droeneuh nyoe untuk dijak peugah bahwa janji-janji bangai lom. Nyoe hana deungoe lé. Maka disinoe Nyang sangat penting uroe nyoe, talakée penyelesaian persoalan perdamaian Aceh. Talakée tanggung jaweueb tentang perjuangan para syuhada nyang ka keureubeuen bak bansa meuribée-ribée secara tidak wajar, saudara-saudara mandum. Hanjeuet digantoe deungon jabatan gubernur, hanjeuet digantoe deungon jabatan bupati, hanjeuet digantoe deungon jabatan DPR, DPRK, DPR RI dan seterusnya ateueh keureubeuen bansa lôn, saudara-saudara lôn. Nyoe nyang paleng dicatat uroe nyoe. Hana di antara geutanyoe hujat meuhujat. Tapi teutap talakée pertanggungjawaban kepada ureuëng-ureuëng nyang ka cok damé hana tanggung jaweueb. Teutap geutanyoe talakée pertanggungjawaban keu ureuëng-ureuëng nyang koh taloe perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe nyang sangat penting neudeungoe oleh droeneuh, hai syedara-syedara lôn mandum. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Hana lé kata-kata laén. Takumpol droe bak tanggai 26 buleuen 3. Nyoe solusi jih. Nyan solusi jih, syedara-syedara lôn. Tapeugét dewan, dewan peunyelamatan GAM, dewan peunyelamatan peujuangan GAM, dewan peunyelamatan bansa teuh, syedara-syedara lôn. Nyoe meunyoe droeneuh memang neupeugah droeneuh panglima, meunyoe droeneuh neupeugah droeneuh aneuk bansa Aceh, bansa meukumpôi. Hana lé solusi laén, hanya meukumpôi, meukumpôi. Perkuatkan barisan lagée sot. Hana jalan keuluwa laén. Nyoe geutanyoe makin teuhina, makin teujatuh maruah dan martabat. Karena uroe nyoe nyang na di meudahoh-dahoh di Jakarta, nyang na uroe nyoe di meulakée-meulakée di Jakarta, uroe nyoe diminta-minta di Jakarta, ka jeuet sibagai ureuëng nyang hana lé maruah. Sampai gara-gara awak nyoe hana maruah, geutanyoe sibagai aneuk bansa dipulo maruah geutanyoe demi kepentingan pruet droe, kepentingan jabatan droe, uroe nyoe hana tateurimong. Nah, ci kalon syedara, kiban keuhidupan aneuk bansa di gampông-gampông di luwa-luwa hana soe peue-peue, hana lapangan kerja, hana penghasilan sapeue-sapeue lé uroe nyoe, hana tersedia sapeue-sapeue lé untuk kepentingan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe neuingat. Nyoe neuingat syedara-syedara lôn. Nyoe neuingat syedara-syedara lôn. Neuingat tanggai 26 buleuen 3 tameukumpôi. Neuingat tanggai 26 buleuen 3 meukumpôi mandum panglima wilayah. Hana keucuali. Uroe nyoe ateueh nama GAM, kon ateueh nama partai, kon ateueh nama KPA, syedara-syedara lôn. KPA nyang ka teubeuntuk, syedara-syedara lôn, neujadikan keumbali droeneuh sibagai anggota GAM. Leupas masalah KPA. Lôn hana lôn peugah yue bubarkan KPA, karena nyan adalah keubijakan ureuëng-ureuëng cok damé. Nyan adalah keubijakan ureuëng-ureuëng nyang na keupeuntengan untuk peubloe nanggroe. Nyan adalah nyang keupeuntengan untuk dihapus keukuatan GAM, biar awaknyan meurajalela peue nyang galak jeuet dicok keusimpulan. Karena dianggap hana lé GAM, karena dianggap hana soe lé lakée tanggung jaweueb, syedara-syedara lôn mandum. Maka di uroe nyoe, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, wahai para ulama. Neubeudôh para ulama, neubi nasihat, neubi ijma, neubi syedara, wahai ulama. Uroe nyoe ka watée, uroe nyoe hanjeuet neuseungab lé, wahai para ulama nyang kamoe peumulia. Hanya bak droe kamoe seurahkan uroe nyoe masalah Aceh. Bak droeneuh, wahai ulama, teungku-teungku mandum nyang na di nanggroe. Hana pat laén, hana pat laén. Bak droeneuh, wahai ulama, bak droeneuh agam-gam di lapangan, baik GAM 76, 78 dan seterusnya. Ureuëng-ureuëng tuha nyang hana soe peureumeun lé uroe nyoe, nyang hana soe pakon lé uroe nyoe. Nyoe tameusaboh, nyoe momen, nyoe agak panyang video lôn peugah. Neucok, tacok keusimpulan. Tacok keusimpulan peue mantong teuhadab Aceh uroe nyoe. Geutanyoe siap, syedara-syedara lôn. Demikianlah video lôn uroe nyoe, video nyang lôn cok keusimpulan. Ka abéh keusabaran geutanyoe. Ka abéh saba, ka abéh saba. Bék geutanyoe diasak ie lam punggong laju-laju. Bék jak meujanji-janji bangai sabe-sabe. 15 thon ka. Nyang kaya padub-padub droe, nyang bermewah-mewahan padub-padub droe, nyang bereuforia padub-padub, han sép lagée nyoe. Aceh han jeuet lagée-lagée nyoe laju-laju. Sayang generasi muda. Maka lôn himbau kepada generasi muda mahasiswa meukumpôi droe. Hana keucuali. U mandum, u mandum, di antara mahasiswa dan ulama, di antara ulama dengan umara, di antara GAM, di antara geutanyoe mandum. Meusaboh tanggai 26 buleuen 3, nyoe beuna keusadaran. Meunyoe hana tapike lé geutanyoe, nyoe mandum hana lé ureuëng pike, syedara-syedara lôn mandum. Karena Aceh milék bansa Aceh, kon milék ureuëng padub-padub droe nyoe. Nyoe neuingat syedara-syedara lôn mandum. Uroe nyoe, pupok darah keumbali. Pupok darah keumbali, syedara-syedara lôn. Merdeka, merdeka, merdeka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Demikianlah himbauan lôn kepada umat bangsa. Nyoe nyang bermakna geutanyoe kon sebagai provokator. Nyoe bermakna geutanyoe kon taprovokasi. Nyoe bermakna kon hana tateurimong damai. Kita damai meuneurimong asal ateueh keupeuntengan bansa Aceh, asal ateueh keupeuntengan nasional Aceh. Karena geutanyoe hana ingin konflik panjang nyang keureubeuen bansa sia-sia, hana cok untuk keupeuntengan ureuëng-ureuëng pat droe. Nyoe bék lé teujadi di Aceh, syedara. Bék lé tapeukeureubeuen aneuëk bansa, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée lam peusanan lôn nyoe. Hana masalah geutanyoe, hana meulanggar huköm peue mantong nyang talakukan nyoe. Hana peue neuteumakot, lôn siap tanggung jaweueb. Geutanyoe siap tatanggung jaweueb. Lôn siap dong ikeue. Lôn siap dong ikeue, syedara-syedara lôn. Meunyoe droe-droe neuh hana siap neudong, lôn siap. Dan soe mantong nyang siap, lôn siap lôn ikot dan tunduk keupada ureuëng nyang ingin menyelamatkan aneuëk bansa. Syedara-syedara lôn, meusaboh droe, dari dalam, luwa, u mandum, hana keucuali. Beuntuk saboh rekonsiliasi di luwa nanggroe. Beuntuk syedara-syedara lôn nyang tinggai di luwa nanggroe. Beuntuk rekonsiliasi, beuntuk meusaboh. Hana peureulée jeuet keu ulée nyang na jabatan sinan. Adak nyang peunteng pike ateueh keupeuntengan bansa, ateueh syedara-syedara lôn. Nyoe neuingat, neumeusumpah lom syedara-syedara lôn, uroe nyoe tapeujuang kon untuk keupeuntengan jabatan geutanyoe, kon tapike untuk pruet droe teuh syedara. Nyoe adalah keupeuntengan marwah dan bansa Aceh, martabat dan bansa Aceh. Uroe nyoe harôh taangkat keumbali. Uroe nyoe neukalon di lapangan, hana lé soe peuduli peue mantong nyang teujadi. Uroe nyoe ka disia-siakan, ka diabaikan, hana pat lé aneuëk bansa peugah hai droe. Nyoe neuingat, nyoe nyang buat lôn weueh até, syedara-syedara lôn. Kiban para syuhada nyang ka syahid. Hana soe lé. Hana lé, hana lé, syedara-syedara lôn. Meunyoe hana tabeudôh geutanyoe, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Bék lé na istilah neutanyong pat droeneuh watée kamoe muprang. Pat droeneuh watée kamoe gagah that muprang, bék na tanyong nyan, syedara. Nyan adalah saboh kata-kata perpecahan nyang diciptakan oleh pihak-pihak memang diinginkan geutanyoe beuleumoh. Karena diinginkan geutanyoe beupeucah agar beujeuet jipeubuet lagée meuheuet droe, lagée mangat pruet droe. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Nyoe bék lé syedara-syedara lôn mandum kan. Karena wali, peusan wali neuingat, hana payah lôn peugah lé. Neuingat doktrin wali. Neudeungoe, neumumat bak mumat nyang ka geupeusampoe oleh wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Saleuem, saleuem peumulia, saleuem, saleuem takzim keu droeneuh mandum syedara-syedara. Saleuem takzim keu droeneuh para ulama. Neubeudôh, neubeudôh, neumeukumpôi geutanyoe. Tacok saboh keusimpulan, beujeuet saboh rekomendasi keuputusan dan keupastian teuntang Aceh. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.